Ge héin a cúige trí an iwwer text ó phoblach na hairnú 8 in ní má tá tú dúsgart na hair nach a gaithí tú na cíletre go RnaG a bheith tús de heachtracht. Tá sé rintin ag airlaid cúigar feisir Eorpach as an tír seo bhótá le gcuineamala gan fi Cumhacht núcleach agus gás ná dúrtha i lipéadú mar inchí fuinneamh glasa. Siad an cúigar ná Ciaran Cuff agus Grace O'Sullivan an Gaeltas glas, agus na feisirí neamhsplach Claire Daly, Mick Wallace agus Luke Ming O'Flanagan. Tá ionradh na Rúise ar an Ucráin agus na himplachtaí atá go sin de neamhsplach is fuinneamh na Eorpa tréis cur eile chuir sa scéal ar nóí lamanis ar bhír éráid in na seachtainna seo chun é seo phléit an tinaltóir Fergus Keane. Fergus, cén implachtaí practicúla a bheadh ann dá dúrtha an taontas Eorpach lipéad glas mar atá rá de gás ná dúrtha agus don Cumhacht núcleach? Well, there you go. Fakna. Bunin sé seo leis an inéistíocht son an target agus tá drasachtaí de buink níos mó inéistíocht a dhéanamh I fuinneamh glas. So beag níos mó béim ar gás agus Cumhacht núcleach dá bhar an cinneadh seo. So as féidir le cumhachtaí níos mó airgad a áil de fuinneamh glas ná I gcomparáid le fuinneamh eile, so beag níos mó inéistíocht ag dul isteach. The cuasaí núcleach agus gás. So atá sé roiinte is lí bháin mar beag níos mó béim agus níos mór airgad ag dul isteach is stáisiún ag dó gás ón rúis. Tá an Gearmáin ag brath ar gás ón rúis agus beag níos mó béim ar sin. So tá sin roiinte I gás no rudí atá titim amach faoi láthair. Is greenwashing ar fad atá a gceist, really, I madidir leis an gás. Tá cás le déanamh don Cumhacht núcleach a bheith glas ach níl cás le déanamh. Níl cás le déanamh. Nach éon cás atá le déanamh nu agus ní mé míúna tá cloiste agus léite com gur fuinneamh nó fuinte fuinneamh don tréimhse astríthe tá gás, go bhfuil sé bhád níos fearr ná aber ola ná gheall ó thaobh astatí carbon den dar nó I nílte comá le fuinneamh inachthnúte ach gur gaithí sé bhar mar chuid den astrú thar an céad denú fethe bliain eile. Nach é sin an airgáint? Well, sin an airgáint agus tá sé fíor go puinte. I mean, tá sé bhad níos glunne ná mar dúirtú. Tá sé bhad níos glunne ná gheall gan áras agus gan ná ola comá. Ach tá míad níl mórán stáisiún ag dó ola. Ag an buinte céine níl mórán cás le déanamh. Tá carbón I gás nar dúra sin an chemic atá ón agus mar bonan le núcleach níl an daut go bhfuil carbón I gás. Agus comisiún ag éiri go rá gur bros le trasdúil atá. So ach nach an ceartta go marrá mé chun buganí brú chuirt ar an buinte seo, nach me an ceartta go marrá leat ní féidirling deire chuir le Moireach le fuintí bros le intuise agus mar sin gur fearrúing má caimid ceannaú úsad gur fearr an gás úsad na in can eile go dtí gur féidirling fuinneamh inachthnúte nó Cumhacht núcleach béidir a chur in áit. Ní aontóg fáile sin? Well, ní aontóg mar I gás an Gearmáin mar hampla bhí alán stáisiún núcleach acu agus tá siad á dúna inis agus de bhar an cinneadh seo beag siad ag tóga stáisiún gás ina áid. Inón na stáisiún núcleach sin just a thógáil níos buide agus just caihamíd an béim a chur ar fuinneamh inachthnúte. Seachas an béim seo a chur ar gás. Okay. Now, mátá stáisiún núcleach a going ba chóirúing iad á ágant mar tá sé ní léon carbón ag buint leis nuair atá sé ann. Now, tá lán carbón ann nuair a bhí siad á tógáil agus tógann sé 10 nó 20 bliain iad a thógáil agus chuirtar lán carbón is stig sa tógáil ach nuair a bhíonn siad ar siúl ba chóirúing
iad a commandersúil seachas stáisiún gáis a thugant ina áid. You know? Is léirgúil tú gcuine mar sin go dúirfí lipéadú glas don gás nó dúrtha. Céirt faoi an lipéadú glas a thuairt an cúch núcleach? Tá cás le déanamh an sin, mar well go háirithe an glún a cethir atá ag teacht. Nó tá beag sé ag teacht beidir ceann 5 nó 6 bliain. Tá cás ann nach méid aon drábhíal ag buint leis in éair, beag an próséis sna imbreathirí ag ithe an drábhíal. So ag an buinte sin bheith cóch núcleach glas. Agus tá sé ag dridum go dtí an pointe sin, agus tá cás le déanamh go bhfuil sé beidir glas ag an buinte seo ach tá cás le déanamh. Níl sé daingan ach tá cás le déanamh i gcóch núcleach. Agus nuair a bhíonn sé ar siúil ní léon astachtaí a buint leis, ní léon carbón agus tá drábhíal beag ag buint leis ag an buinte seo agus sa todhchaí ní bheith aon drábhíal an éair. So tá cás le déanamh an sin ghfuil sé glas agus tá an Frank ag leanúint cóch núcleach a thugant tá siad 7 faoin géad núcleach ag an buinte seo ach tá a bhallairt atá gceist sa Gearmáin tá siad ag dúna na stáisiún núcleach tá cá. Agus capan tusa gur drosmín a bheith sin. An bhecinn tú aon ról de cúch núcleach sa tír seamach an seo? Ní ecem, no, bhí an argón to going hana féin mé allar sin agus I glacham go bhfuil cuasaí 6 ahara dó bhar an cuilant Ukraine ach bós massam nach bhfuil sé arúnach don tír seo. Cúplaá sin cuasaíach na méta tá sé róchostasach iad a thógáil. So an ceann atá á tógáil is asna ná Hinkley Point tá costas 20 bilún puntar nó rud ag an cosúla sin agus so costas allmhuair tá buinte sin agus tá 10 costas ag buinte sin. So ní bhíoch an seans a going an targad sin a chuiristeach I cuasaí guithe nó cóch gréine. Agus bacórdóing an béim a cuaran sin. Agus ní bhíoch an deis going é sin iadh má tá méid ag tógáil cóch núcleach 20 bilún euro. I mean, tá is costas allmhuair tá buint leis. Agus just bacórdóing an béim a chur ar láideachtaí. So is láideacht an cóch núcleach sa bhrainc. Okay. Tá 50 bliain tahi a cá ní léon tahi béthe going so ní córdóing tosnú. Carcalor Fergus Cín gur míle maigad ríis Fergus Cín inaltóir sin lena dhearcha ar gás agus cúch núcleach. Gur maigad.